Sampun eda Hyang Kumara. Inggih. Lanturang titiang né mangkin ngatur uningayang. Ri sasampun eda wiakti pamargin Ida Hyang Kumara. Hyang Siwa. Budal raris Segereha raris kadiangan Ida Batara Siwa mawali mrika ka puri. Ya. Hyang Kaloka. Giat ngucap. Riantukan Ida Batara Siwa malih mawali mrika ka puri raris kacingak antuk Ida Hyang Batara Kala, numuli tur maning masemu brahmantia, Ida matur ring ajin Idane. Hyang Kumara. Dija aji. Mamitang lugra titiang aji, duaning panggih titiang Palungguh Aji mawali mriki ka puri ten ja wenten ngiringang. Menawi ta yadi ring dija aji. Hyang Siwa raris manyawi. Riantukan kasangra antuk pataken kadi asapunika antuk Ida Hyang Batara Kala. Raris digelis, reki kacawis antuk Ida Batara Siwa. Wah. Aden cening pangkah tuhu. Uduh Déwa, nanak Hyang Kala Déwa, buka atur Déwa nu mapitaken kapining bapa. Tuadin I Déwa disubané ajak aji mai tangkil ka puri, dadi nyapa kadi aku, ngagu adin I Déwané bani tekéning aji. Malaib ngalahin yayah. To kéto nyén cening Hyang Kala Déwa. Dadi sahasa tur maning bani pesan. Adin Déwa ngalahin anaké buka aji tur maning malaib kalaku-laku cening. Suba ubar aji geling. Sakéwala yadiastun buka kéto, nak suba tut uri aji, suba uber aji gegésonan nyén adin. Nanging lacur tan sida aji nganiang. Yadiastun cenik to adin Déwané suba sahasa aji nguber ngetut uri lampah iyané sakéwala. Dadi jeg sing sida ban aji ngeniang adin Déwané raré kumara. Hyang Kala duka pisan. Riwau karenga baos Ida Betara Siwa kadi asapunika antuk Ida Hyang Kala, pih, Déwa Ratu Agung. Rasa tan sipi brahmantia kayun Ida Hyang Kala. Wah. Ngisipan besik sing prasida aji. Iyah, aik aji, ampurayang ingong. Duaning rasa-rasa élah yén ban ingong ngayunin dong dadi ngisi anak cenik abesik kadi adi Rari Kumara dadi aji tan mrasidayang. Nah. Jani tiang lakar ngruruh. Sakéwala, napi Napi ja daging baos ajiné, yadiastun aji maosang ten sida lakar ngisi adi, sakéwala titiang tan ja urungang. Pacang ngetut uri, nguber i adi rare kumara aji. Hyang Kala raris mamarga. Riantukan menawi banget brahmantian Ida Hyang Betara Kala, béh, sing ja mapamit malih kapining ajin Idané, ketaswak mamargi Ida Hyang Kala. Masesrep nyantos kaka. Nagantun. Riantukan joh sawat uyakti sampun pamargin arin Idané raris ketut uri kauber antuk Ida Hyang Kala uyakti kalapu-lapu nyantos rauh kering jagat Kerta Negarané. Tur kapangguh Hyang Kumara. Raris prasida irika ring jagat Kerta Negarané kacunduk arin Idané, Ida Hyang Kumara. Raris kaubar pramangkin. Duaning irika kacingak arin Idané raris wirasa sahasa kauber antuk Ida Hyang Kala. Nah.